selu. Selu sira. Governu prepara tiha ona osan kuaze tinan ida nia laran tanba saida mak sira la simu. Primeiru, tenke husu ba sira-nia an katak espasu ida-ne'e, espasu públiku, fatin ida-ne'e, rai ida-ne'e, oin ne'e, rai Estadu. Sira mós tenke hatene sira-nia an. Kuandu sira hatete dehan governu osan la iha, governu prepara osan ba sira, sira hatete dehan señora, señór ida ko'alia to'o tanis ne'e, hatete dehan osan ne'e fó de'it 900, 900 dólar. Mas, na realidade, iha dadus Obras Públikas nian, ema kuaze simu 1.300 dólar ba leten. Ne'ebé labele politiza sasán ne'e ba públiku, dehan katak governu la iha osan parseru. Fatin ne'e fatin Estadu. Kuandu ita mai tama, primeiru ita tenke konsidera governu, Estadu ne'e, munisípiu Dili nia territóriu ne'e, ita tenke husu lisensa. Segundu, ita tama de'it, ita halo tiha sasán iha laran, kuaze 10 anos, lukru ita hetan ne'e ita la fó uitoan ba Estadu. I agora Estadu presiza para atu halo dezenvolvimentu, ita mai halo fali impedimentu ba. Ha'u rona informasaun katak señora, señora ne'e iha servisu di'ak hela. Mas depois, hatete dehan katak osan, governu osan la iha ne'e. Prontu, ne'e sira mak hakarak ko'alia, ko'alia. Sira hakarak ko'alia, ko'alia. Mas Obras Públikas, Coteras iha standar para atu bele troka sasán sira ne'ebé maka estraga. Tanba ne'e mak Obras Públikas, Coteras halo tiha ona, prepara tiha ona orsamentu fó ba sira para sira bele mamuk fatin ne'e. Tinan ida, ne'e tempu ida naruk tebes para sira bele koopera hela. Liga ho loja Xina balu ne'ebé mak daudaun ne'e utiliza fatin públiku hodi sobu trotoar ne'ebé mak governu halo, maibé sira sobu hodi halo fali sira-nia fatin privadu. Oinsá governu nia atu regula ba ida-ne'e? Agora ha'u buka tuir hela loja Xina sira ne'ebé mak sobu espasu públiku. Espasu públiku ne'e, trotoar ne'e para ema la'o, la'ós atu sobu para atu halo saida. Sobu para atu nahe para kareta tama lae. Ida iha Elemlui nian sa'e ba, atu ba Canossa nian. Ha'u ko'alia dala rua la rona, ha'u hatene ona ba polísia para husu nia responsabilidade ba trotoar ne'e sobu, no mós valeta ne'ebé mak nia taka. I agora sira halo. I agora sei iha mós, ami sei buka tuir. Jestaun merkadu sei la'o tuir kontrola sidade Dili ne'e para haree loja saida mak sobu trotoar ne'ebé mak governu prepara. La iha razaun para sobu sasán Estadu. Kuandu sei sobu, tenke bá husu ba Dili. Bá husu ba munisípiu Dili para atu haree situasaun. Ita só fó de'it espasu para sira bele cor, ka, ou bele nahe para sira-nia kareta bele lori sasán tama ba armazén laran. De restu ne'e husik espasu públiku, espasu públiku. Para ema bele la'o. Nia atu loja fali ka, nia atu iha kantor oin ka, iha edifísiu boot sira, mas trotoar ne'e labele sobu. Jadi ita haree governu mak la iha kontrola ka, tanba ita haree kontinua nafatin, nafatin ema. Sin, governu agora daudaun ne'e, jestaun merkadu ne'e limitadu tebes. Rekursu umanu limitadu. Tanba ne'e mak presiza hela tempu para atu prepara rekursu sira para atu halo kontrolu ba sidade Dili. Ita foin la'o fulan tolu atu ba fulan haat ona. I ha'u presiza hela tempu. Ami presiza tempu para depois trata asuntu sira. Kuandu Dili, sidade Dili, ita sei kontrola semaksimal mungkin para atu bele sidade ne'e bele furak iha ema hotu-hotu nia matan. Nune'e mós ba territóriu tomak, munisípiu sira. Se karik ami ira tanba nia kontinua halo, saida mak medida, saida mak fó ba sira? Kontra governu, dezobediénsia ba governu, prontu, ita lei iha, polísia iha, Ministériu Públiku iha. Úniku dalan mak ne'e para ita bele komprende saida mak ita hakarak halo. La iha razaun ida ema atu kontra desizaun governu nian. Servisu governu. Buat hotu ita halo, ita tuir lei. Ita la mai naran duni ema ka tebe ema, suta ema arbiru, lae. Ita husu sira tenke koopera ho governu, muda ba kotuk tenke muda. Ita la duni sai fatin. Ezemplu ki'ikoan ita halo kuaze fulan hira nia laran ho munisípiu Dili. Ita seidauk bá tebe ema, duni ema ka. Mas agora ida horiseik ida ha'u-nia kotuk. Ne'e nia kazu ketak. Sira hetan ona kompañia fó ona ajuda ba sira, sira lakohi sai, problema sira-nian. Governu dezenvolvimentu tenke la'o. Exelénsia, ajenda seluk kona-ba merkadu, operadór ekonomia sira ne'ebé kontinua fa'an estrada liuliu iha Delta nian ne'e, oinsá, antes dehan dia 1 setembru atu duni sai sira, maibé nafatin kontinua kalkal. Ita la duni. Ita la duni. Ita bá organiza para sira tenke fa'an iha ninin. 7 horas ba leten ne'e sira fa'an iha trotoar ninin, sira ne'ebé maka labele destrui fali estrada para kareta bele halai hela. Estrada laran, estrada laran. Estrada ne'e para kareta atu halai, la'ós estrada para fa'an sasán. Ne'e de'it. Signifika agora sei kontinua fa'an? Kontinua, ita sei muda oráriu para halo patroli. Jadi, ita patroli. Muda. Ita sei muda oráriu, tanba karik kalan-kalan kontinua fa'an. Ita la hela, tanba ohin atu rekursu mak la to'o. Ita atu fahe ema atu halo patroli ba kalan, ema para ita-nia rekursu mak, ema mak la to'o para atu bele. I menus transporte ita atu lalin malu ba to'o iha fatin sira mak la to'o. I tanba ne'e, ha'u husu ona ba, fó hanoin ona ba ita-nia populasaun sira, vendedór sira, komunidade tomak, dari jestaun merkadu. Kuandu halo servisu iha terrenu labele hanoin ba tebe halimar, tuku halimar, ho jestaun ne'e governu. Sira bá mós servisu governu nian, sira bá halo. Halo kabeer para ita hotu-hotu sente livre atu asesu iha fatin públiku sira. Dili sidade, maibé agora daudaun ita haree ita-nia joven sira, ema barak kontinua hakerek iha Dili lolon sira ne'ebé maka kria imajen ladún di'ak ba ita-nia nasaun. Entaun, semana ne'e laran ita atu iha ekipa ida atu kontrola atu haruka husu ba loja sira sidade Dili ne'e atu pinta. Prezidente autoridade ne'e marka hela enkontru, para depois semana ida-ne'e, ou aban, ou bainrua, tanba ita tama ona loron boot, depois mós eleisaun sábadu. Segunda ba oin ita enkontru boot atu organiza, antes ita tama ba 28 de novembro, loron boot, sidade ne'e husu ba loja sira ne'ebé mak iha estrada ne'e tenke pinta. Loja sira tenke pinta. Se mak la pinta, ne'e problema ninian, ita notifika nafatin. Só moru sira ne'ebé maka, ita-nia joven sira ba risku tulu. Sira pinta la tira, mas ita kaer kona mós la tira. Ne'ebé? Iha lei. Lei ne'e iha hela. Tanba la aplika lei ne'e semaksimal mungkin ne'e mak lei ne'e matan hela iha gaveta laran. Ita kuandu tau lei ne'e didi'ak, ita-nia joven sira haree ita mós la gosta. Tanba ne'e mak ita husu de'it sira-nia komprensaun, kolaborasaun, komprende ba nia an rasik, labele estraga sasán Estadu nian tau iha dalan. Pinta estrada, hakerek rambu, símbolu sira estrada laran estraga hotu ne'e, husu ba sira tenke kuidadu. Kuidadu situasaun sira-ne'e, labele estraga. Ne'e tau sinais sira-ne'e tau ba ita. Tau ba ita atu uza, para ita hatene diresaun sira-ne'e ita atu la'o ba, ita atu uza. Labele estraga. Tanba ne'e, sé mak hakarak estraga sasán sira-ne'e la iha buat ida. Jestaun merkadu la hetan, prontu, la iha buat ida. Mas ita hetan, lei iha para ita atu. Lei ne'e, orsida ita rasik, ita estuda rasik. Kona-ba rai ne'e, iha planu governu nian, kona-ba sobu rai ne'e, iha planu ruma la kria, iha rai. Kontinuasaun projetu ida-ne'ebá mak mai. Projetu ida-ne'ebá mai ne'e, kontinua to'o rohan ida señór Amérika ne'ebá, ninin ne'ebá. Valeta ne'e metin hela ne'e, valeta ne'e bee ne'e la sai, entupidu hela ba iha kraik. Tanba ne'e ida-ne'e metin hela. Polísia mai avizu, administradór mai avizu. Ita-nia komunidade sira hatán hela di'ak-di'ak, mós tuur metin hela fatin, ita boka. Projetu ne'e tinan ida tiha ona. Sira lakohi sai ne'e, governu obrigatoriamente tenke sai. Karik ka lakohi tenke sai. Para koopera ho governu, hadi'a valeta ne'e para bele entupidu iha estátua Prezidente Nicolau Lobato ne'e.